Naaramid iti maysa nga gift giving iti ili abantay iti mismo nga aldaw iti may ka-28 nga pinagkasangay ni Municipal Administrator Sammy Boy Parilla addaan iti dua agasut a pamilya nga naggapo iti 34 a barangay iti nasao nga ili iti naikan iti regalo manipod iti nasao nga administrador. Napili dagiti pamilya a naikan babaen iti records iti DSWD wenno Department of Social, Welfare and Development. Nagisagod da iti maysa nga kanta ken daniw akas pangragragsak iti programa. Kalpasan na ditan ket kinantaan da iti birthday song ti agkasangay ani Sammy Boy nga indaduulwan dagiti empleyado iti munisipyo. Kalpasan lakit ditan nga nangted iti mensahe iti ama iti ili abantay awan sa bali ani Mayor Samuel Sammy Parilla nga si maruno ti ina iti celebrant ani Chinita Parilla ken ti may kadua nga ama iti bantay ani Vice Mayor Floro Peredo. Ket ditan nga kalpasan na nga langted iti nagkakasamit nga mensahe iti birthday celebrant ket kalpasan na ditan nga naiwaras iti regalo nan kadagiti agnaid iti bantay abinayabayan iti asideg iti puso na ani Rachel Pariñas ken ti asideg nga gayem na. Ngayon manong iti kami pinang celebra ko nga talaga manong ti birthday ko nga tinatawin idi agpapaparty at J Balay Unusan J Manila ket tatamanong ket napaunot ko meten nga Serbiak ti kailyak ta kasamo yung met siguro manong idi pa last year ket nang rogi na tawo ngagpaspasyar ti barbarangayen ket makita apo ket adu pa lang ni DJ kakailan tayo nga medyo no mabati pinagbiag na ket sumit apo ti kay ko nga sagutan ida tatanga birthday ko nga tulungan met ida. Dako na pay tinadakamat nga agkasangay adakkel iti arapaap na iti masakupan na akas ken ti ama na nga nagpaduras iti ili abantay. So ditan nga ipang pangruna na nga kitkitain ket dagiti pagsayaatan ti kailyan na. When manong ta first time ko kami manong nga ramidan dito ti pinag-birthday ko ket namnamain ti kailyan mi apo agtultuloy ta kas makita katay adu apo tinatulungan ket medyo naragsakak nga talaga apo no makatulong iti tao ket namnamain ta apo ti kailyan mi nga tagabantay nga tuno next year dadakkel to ken aladon to man ti tulong nga tao na po. Di Lola Estolia, pastor, 70 ket siyam ti tawen na, manipod iti barangay Puspus. Ken di Lolo Renilio, Takanay, 62 met iti tawen na, nga agnay iti barangay Kabalangan. Ket nagyaman dalang unay iti naited kadakwada a regalo. So ditan nga impeksada iti ragsak da ken ni Sammy Boy iti naited kanyada. May bagak apo no dati masapsapol ita barbarangay yo sangkay kadi apo nga magbabain nga may opisina no awan ng opisina apo amo yung met siguro ti ayan ni barangay captain nyo amuda apo ami nga barangay captain amuda ti telephone number ti mo tibiyang 24 hours apo nga nakalapat ti cellphone ko ken 24 hours apo nga itinamnamay nyo apo nga agserbi na kada kayo no kasapulan apo kada naglatat ti likod yo apo si Sidan nga tumulong na takan ngayo apo nga kailyan may tagabantay. Para iti press corps, Ryan Pardo.